Ya pagi-pagi mumpung weekend yuk mampir ke Jesse Cat House. Kita pada kumpul dulu, berjemur di sini. Ini flat nose kaliko ya. Nih kayak ulat bulu tuh mukanya tuh. Wois. Nah kalau ini yang pig nose ya. Tuh si pesek gendut. Tuh. Ini warna cerah semua ya. Didominasi oleh jantan kebanyakan. Yuk mumpung weekend, mumpung weekend, merapat ke Jesse Cat House ya.